Inut arta kejumhek school dunbom Babu Enghi apran charmudet. Nijang Karbi Anglong arlo Chingtung constituency keparlo Long Epi arong asor Harmon Enghi lapen Kareng Englengpi asopo Babu Enghi Holy Child Home Academy along throk angdeng charlibom aso patumi ajo Satgaon Mojadar arong along highway adung apran charmudet. Pu pherangke atum porphai nerkep malom arjulongsi adim aklong an paledunlo. Halaso ahut anke raikom sai hem atum cheparideng pon-etlo. Pherangke atum Holy Child Home Academy a headmaster Edward Ingti aphan karju ahut nangkethandun alamthe le arju pon-ik sinang. Report, Karbi Anglong TV9 News. Ahok lo laso aso Babu Enghi, ilitum along dak ningkan phli bak do nangpo mo. De. Pining an ke class six an lo. Lapen ahem ke Longle, kopine anta ho? Longle Epi. Long Epi. De, Long Epi. Ahem Long Epi. Ili halaso ketheklong halaso bihek lang. Amat laso apai ke Ingtipi. Amahan kachojor longlo, dongka. Lapen hadak nelitum school along ke, dak ke han atilup ikup kup nang-o tipo jo. Amatsi vangver vangver tilo jo. Amatsi chethan bom, chethan bom lahai jo. Ne so ke son ti, dak ti, lapu ti, puhi dek thelo ko mahal ta aning hanglo bang yok api apo ta aning hang dokok de ne so ta nangthekpi te pu bang dream dokok jo. Amatsi lahai chethan bom, chethan bomlo amatsi dak madam abang ke kangjinso lo, kanghon kangjinso thio po jo. Amatsi pu kailo te, han ta nangjor bom mo, lapen ke oso aphan ta nanglangpidunpo. Dak athang anam nangpi nangnelo, kecho anam nangpi nangnelo, kabebe anam nangpi nangnelo, kaporhi anam nangpi nangnelo, kitap anam nangpi, angton pen free lo. Lasonsi chetonlo, bang vanlo, mesen me pen dobom dobom, bang ahut dak kam bang cherapdunlo, athe adap baji nerkep pen ke class 7 baji 1 baji 2 an dokok titi. Arni sam jer so nangcherapdun pusong perhak ko. Kam pidak kali he. Tadi cek itu dam nai no, karpuk nai kolam kali he. Ta pusi dambom vangbom, dambom vangbom. Amat ke dak nelitum Holy Child School along det kali, nok a school ta lahai abang ke kirim nangne, hormu ke abang ke me thanpo. Lapen ke api apo ta lake school kali, api apo ta thanji he. Lake rim ripo de, lake chori de. Puke mayok thanpo he. Kirim nangne hormu pu ta amen than nang na dolo he. Di. Lasonsi chethan bom, than bom bom lo, amat labang rim pondet di jo. La non an ke phongphong deng anlo, la patumi dik akenep abang ke. Phongphong deng lo. Biri ta apeng ta longlok tilo, meko chet longlok tilo. Atumi abang ke pisi longponlo? Atumi abang, atumi dik. Atumi dik. Atumi dik abang. Pi abang si longponlo? Arnisi atumi dik abang ke lake duma si pangkeptan. Anarlo lake class ahut lo. Second period ahut bom lo ko most probably. Amat sir abang ke hala adap aphrang ke attendance nangji pote jo. Kali first period bon, first period si attendance nang de. Amat attendance hanglo, amen taram ponbom le he. Chethak bom, chethak bom, amat labang thangdak lo ko, dak pangkeptan dokok lo jo. Amat kethak junu hailo. To, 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 pu lason lahai jo. Oi, kopi pulo nang ke, nangse ke. Prekdak. Lason lahai jo. Hala sir abang ke, pine munthi hai lahai jo. Amat dak vanthak ko nang hu tong amek do ma, ko amatsi therak do nang, ko amatsi berenda an pondetlo. Berenda along ponsi. Pik nang ko amek tong do ma ko pulang. Thik laso kipuro ma di, nang klo tang, duma abang. Jo lapu jo. Anke lason lo pulote koson lo the labang ke. Di, amatsi bang sir ta pere nangkoklo ko. Ko nangthekpiklo de, pu ke mayok sir ta ningje je. Bang nangthek-olo de, pu ke mayok ningje je labang ke. Hadak ke ili ke pangrum ding. Nangli osomar doji amat, kadokave osomar doji. Ne so ta son charli undet pu pu ke mayok ta kachephere do. Ne so ta mesen nai, ne pu so ta thekser nai pu mayok ta so abang ke aning do. Lasi lake teachers ta ningjepo, parents ke memang theklong langpo to ningje yok tolo mene he. Seta nelitum lo, authority atum ta, madam atum ta, hangsi chohon nang so nang kam keklem. Nangphan ke aphong aphong nangthan lason rim ri de, son keklem ri de, pu abang than-o pen le, adak dopo ako damthudet, adak dopo damthudet si phongphong deng an. Amatsi atumi dik abang ke hala amami aphan hangdetlo. Than avi nangdetlo, athema aphong aphong lo kipu, lithupik ang ang. One, two, three, one, two, three, five an binanglo apot. Five aphan le hang nang, pusi five aphan hangdetlo. Ke sut ke neli abang ave. Neli Karbi Rongsopi damlo sut abang ke. Aja anyway, amatsi apai vang pusi pulo, atumi dik vanglo, than jirlo alam alun. Amatsi apai chepu vanglang, chepulang pusi pu. Laso aphrang ta apai vanglo he. Lahai kechokche kam kapekengji aphan. Amat arnisi pusi bang ta pu nang kiruji bang lo. Nang kachongdeng dun thekthe bang lo. Bang. Kami pen lo tine. Kali. Adap ta ne so chetoi dun nang dun tha bom bang nang receive di pule. Ama nang receive si dia lo. Tangte komantu si lason kacheplang longlo? Dak pen school pen vanglo. Nepei aphan nang nevai bang nangthunkoklo. Nangthunkok pen dak padok nang, ma ton the padok nang. Purkha isi ketok dun longlang ma pu ma tok dun longlang tangho pu ma. Ne bang school ta dun tha bom. Bang nang receive pi pine ma school ta receive si. Ama hem nang thujoi la ne ya. Ne te sa ne ne sapo long damlang ne pu ma damlo so. Ama ne peche lam thulang ne pu ma ne damjoilo bang ama vangvedetlo tum ya jo ta ne chiri la. Non cholo. Anke a school bang na school lo kedun ke? Damlichak si dunlo. Oh. High school ta dak admission pen kali kedodun pensi kedodun, ne kedunlo. Anke hadak pen bang ke nangphlungjui pu ajat lo ma? Nangphlungjuilo receive si pu ma nepei si cheva. Oh. Anke school along pini chot theklonglok dang ho, ama la-an chot dang ho, ama receive si dalo. Oh. Aphrang arni pen ta nangthan ni nangthan. Nangtheng o tini pu. Nangtheng seta pini kar siya dodun tha bom pu ne chepu do. Class an lo? Class 6. Oh, oso amen ke? Babu Inghi pulo. Oh. To anke tangte nang kopisi la kene kopisi nangli kipudunji la kene, hadak pen nangkephlung atum aphan ke? Ne ta pon de ke lo. La nang go tang tang na. To, to. Nang aphrang nang dareng paso buke. Aphrang ta katlo. Pi pulo kajui pulo. Nereng so o tini pu nang chethan. To. Te, kosonson lo, na, patumi alam ke? Patumi nephan, nehem nanglo. Hala, pen nangthum tha, nangdun tha, pu nephan nang hang lo. Ek kedam ek keng si dam. Mat school chuti lo. Ma school chuti si labang arleng ong rong lodun choklo. Mat ape chingthom lo, bang ke ongpre ajirpo bang nangthonpo nehem nangdun-o bike pen pulo amat ahem dunjuilo. Amat agari bang avedet ma akeng changthon dun amare bang amat ma ajirpi tama nangthon tha amat ne bang dun nanglo ong ne hem ta kam dolang, hailo lang, teme damang lang kuma. Along save le dak siong ling choi le yo. Lang ta prang bodak ni hong kong kuma. Baji 2 pen, baji 4 an ne ning hong. Amat vangve ong mane bang vang di. Alam bang, ini intu dalo ni. Kalang ma. Ante, laso aphrang pen nangtum pajirpo bom di. Oh. Anke mane, tumi. Ne ong pogel lo le. Kalang ma. Oh. Te tumi dik malom mane kopine hadak akesung kepho pine alam ahai nangtum aphan nangchethan ma? Oho, nangchethanthe. Lahai ke thang nangchethanthe di. Oh. Oh, ante tuve ma labangso keklem arokom ante komantu pen nang pen kachekak lake? Oh, baji 4. Baji 4, arni angsam. Oh, arni angsam baji 4. Oh, anke? Deka vangjuilo, deba pini ta long pore, awa pen do party ne. Oh, ante la Babu Terang abang ke? Terang li Inghi. Oh, sorry, Babu Inghi ke nangli hem si dolo ke di? Neli hem li. Oh, ne pinu hem. Nangli pinu hem di. Oh. Anke, oh, bayi ko-an pen lo la, mane, hem kave lason kachinidun ke? Chini inte. Kalang ma. Oh. Te tuve along body lason ke. Oh. Anke, chokpo. এই law and order authority বা সেই অথৰিটিৰ আপোনালোকে প্ৰপাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন হ'ব লাগে। সেই ইনভেষ্টিগেশ্যনটো যোনটো PM report যেতিয়া বনাব, সেই ফৰেনচিক হ'ব লাগিব। সেই ফৰেনচিকটো আপোনালোকে CC surveillance হ'ব লাগিব। CC surveillance নোহোৱাকৈ আমি কেতিয়াও মানিব নোৱাৰোঁ। এইটো CC surveillance হোৱাৰ পাছত আৰু অথৰিটিৰে আমি এপিল কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে অতি শীঘ্ৰে এই প্ৰপাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিব লাগে। সেই ইনভেষ্টিগেশ্যনত যোনটো প্ৰক্সি নহয়, যে এই ইনভেষ্টিগেশ্যনটো এতিয়া আমাৰ যোনটো আমাৰ পৰা আজি আঁতৰি যোৱা বাবু ইংতিয়ে তেতিয়া আমাৰ জাষ্টিচ পাওক, সেইটোৱে আমি বিচাৰিছোঁ। আৰু এপিল, সেইটোৱে বাৰংবাৰ আমি এপিল কৰিব বিচাৰিছোঁ যে অথৰিটিৰ কাৰণে এই প্ৰপাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন হ'ব লাগে। এই ইমান বয়সত এই তেনেকুৱা সিদ্ধান্ত লোৱাটো আমি আচৰিত পাইছোঁ। আৰু এই সিদ্ধান্তটো কেনেকৈ লয়, মেণ্টেল হেৰেছমেণ্ট, আমি যোনটো জনামতে মেণ্টেল হেৰেছমেণ্ট থকাৰ কাৰণে এইটো হৈছে। এনে ল'ৰাজনৰ ঘৰ কোনখিনিত আছিল? ল'ৰাজনৰ ঘৰ? ল'ৰাজনৰ ঘৰটো লং AP, আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙে হয়, লং AP, আৰু এইটো ৰংখাং কনষ্টিটুৱেঞ্চি আণ্ডাৰত পৰে। দেউতাৰ নাম? দেউতাৰ নাম হাৰমন ইংহি।